Migrate to old to new system. Tara! Yo, what's up? Oblak is back for today's vlog. Paano mag-migrate ng FEO old system sa new system? Tara, tirayan na natin yan. Yo, what's up? Pumunta kayo dyan sa website na yan. Tapos i-enter nyo lang, lalabas na yan. Tapos i-click nyo yung old user. Tapos ilagay nyo lang yung inyong LTAP ID number. Pag nalagay nyo na, isunod nyo na mailagay yung contact number nyo. At pag nalagay nyo na din, isunod nyo na mailagay ang inyong password. And then i-click nyo yung submit, yung kulay blue. Tapos lalabas na yan, old account has been updated. So pwede na kayong mag-login ngayon. Ilagay nyo yung inyong contact number at saka yung inyong password. Pag nalagay nyo na parehas, click nyo lang ulit yung login. Tapos lalabas na yan. Let's confirm you are human. May lalabas dyan na pipiliin nyo lang yung bag. Actually, laging 5 yan. Pag nag-success, lalabas na yung QR code. Gamitan nyo ng Google Authenticator. Pag na-scan nyo na, lalabas yan. Magbibigay ng 6 na digit. Ilalagay nyo dyan. Pag nalagay nyo na, ilagay nyo lang ulit. Yan, lalabas na yung inyong FEO account. Sana nakatulong sa inyo. Oblak is peace out. Alright. Like and follow for more videos. Thank you.